tuve otro nombre antes, lo borró el tiempo. Me llaman el solitario porque así voy, por los caminos que el viento traza en la noche, por cerros, valles y cumbres, por ahí yo voy. Mi caballo tiene alas cuando lo apuro, mi poncho es bandera altiva de libertad, mi corvo se muestra fiero con los extraños, la muerte por los caminos. Solitario, solitario, me grita el viento, ¿a dónde tus negros pasos te han de llevar? Y yo le digo al que sopla en las tormentas, mañana cuando amanezca no hay de pensar. A veces cuando en las tardes diviso un pueblo, me acerco porque unos tragos me quiero echar, y siento que bajo el poncho se van las penas. A diablos que hay que sufrirla para olvidar. Solitario, solitario, me grita el viento, ¿a dónde tus negros pasos te han de llevar? Y yo le digo al que sopla en las tormentas, mañana cuando amanezca lo he de pensar. Mañana cuando amanezca lo he de pensar. Siempre de encontrarnos, y esta vez con una opción hermosa que nos presentan nuestras sierras chicas, nuestros paisajes, andando a caballo. Una gentileza de Carmelo Capdevila y su gente para vivir esta experiencia también dentro de las nuestras montañas y de esta manera. Estamos haciendo un sendero que nos permite ver abajo a nuestros pies el hermoso y clásico nuestro dique San Jerónimo, y todos un grupo hermoso de gente compartiendo y disfrutando esto. En lo que ustedes saben, algo diferente, pero sigue siendo el mundo de las montañas.
Sí, hermoso, hermoso. Estamos ya de regreso y con algo que va a cerrar esto tan, tan hermoso que es andar a caballo, un asado, algo tan nuestro, donde vamos a charlar acerca de estos animales, vamos a charlar con los guías y con Carmelo y del circuito que hemos hecho. Estamos regresando ya ahí al lugar, al base, donde ya debe haber algo de humo y carne asándose. Bueno, me hace acordar San Martín, ¿eh? Justamente, porque el caballo blanco del general San Martín era de este color, casualmente. Desde la playa hasta el monte, desde el monte hasta la playa, allá sobre el horizonte. Tiene una rosa y un clavel, abre la muralla. Cierra la muralla, la paloma y el laurel, abre la playa, el gusano y el bien pie, cierra la muralla. ¿Qué tal la tía? Abre la muralla, el veneno y el puñal. Hemos culminado y contentos de verdad esta cabalgata corta de 2 horas por un sendero tradicional que nos ha permitido una visión hermosa de nuestro dique San Jerónimo. Hemos compartido esta caminata por una generosa invitación de Caldevila, de Carmelo Caldevila. Estamos en su lugar, hay una pulpería donde vamos a compartir un asado como cierre. Esta informalidad me permito compartirla con ustedes, surge de la invitación de Carmelo a estos 60 años que me tocó cumplir días pasados. Así que esta ha sido la razón. Y también, por cierto, poner en valor esta maravillosa posibilidad que nos ofrece nuestra sierra, este mundo de las montañas de nuestra sierra, que un juicio de valor también de no solo este noble animal, sino del hombre que vive aquí, ha afincado aquí, que está continuamente con el caballo transitando su región, los senderos, y que en parte nosotros hemos podido ahora comprender un poco más. De manera que es un placer enorme que nos permitan en imágenes, en la intimidad de sus casas, compartir este pequeño bloque de el mundo de las montañas, que seguramente les va a gustar y que seguramente nos va a traer en estas imágenes la invitación a llegarse al lugar de Carmelo y a vivir esta experiencia que les recomiendo. Una rosa y un clavel, abre la muralla. El sable del coronel, cierra la muralla. La paloma y el laurel, abre la muralla. El gusano y el bien pie, cierra la muralla.